understand all the plans you have for me. My life is in your hands, and through the eyes of faith I can clearly see that God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good. God is good. He's so good. He's so good. God is good. He's so good. All the Yes, He is. God is good, and all the time. Good morning! Good morning! Good morning! Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Gising na! Morning Hirit na! Kasama si Henry Maceda. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Aga na! Morning hirit na sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorindog. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga. Mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang pagloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog na, terindog na, terindog, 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 terindog. Henry M. in the morning. Good morning, Pilipinas! Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, hanggang po kitang alas 7. Din pag-aaga sa DCGB. Uy, biyernes na ngunya, Ronald, ano? Friday. It's Friday, June 11. Sa agapalan, Philippine Independence Day. Yes! Good morning na, Pilipinas! Uy, mga birthday celebrators, happy birthday! Kumusta po kita dyan, kabos? June 11, Friday, kapatid. Smile! God is good all the time. Kumusta lamang po sa tuya dyan ng mga Mr. and Mrs. na mga maratana sa mga oras na ini. Ang sa tuya tabi dyan ng mga lolo, mga lola, ha? Mas atab na magmataan mga seniors natin, di ba? Ha? Mas atab na magmataan sa tuya ng mga ano yan, ha? Ano ini? Ang sa tuya tabi ng mga kababayan, ha? Kumusta lamang kita dyan?
Sabi ni Pading Ray Romero, ang sabi ni Pading Ray, sa kadunungan ngaya pa din ni Solomon 17:11-13, ang kasumbikalan sarong katalawan, asin iyuman sana an minakondinar sa sarili. Ang sarong tawo na napupurisaw kan sa iyang konsyensya, danay mag-isip nin mga bagay na urog pakaraot kisa tunay na nangyari sa mga iyan. Ang takot mayo manin kahulugan, kundi andai paggamit kan tabang na itinaw kang isip kung kulang ka nintiwala sa isip. Masuko ka sa takot na darakan kamang mangan. Yes. Thank you. Salamatan pa rin, Ray. Good morning, Tabi. Amigong Jonas Rosal. Epektibo migo supuko mo sa kuya ngunya na aga. Epektibo. Epektibo. Ang sa ibong pukaw. Good morning, Tabi sa Gabos. Mag-restoryahan kan mga gurang daininda paglilingawan. So mga nangyari kan chimpo hapon na gulping nagadan. Linupigan da buda inapi ngunya nagurang na ako ngaya pag-abot sa panahon mahapot man sa ko ang magiging mga makwapo ko kung ano ang chimpo COVID. Sabi ni Brother Dan Orense. Pero ang good news ang virgin coconut oil da mga tugang rekognisado na sa abroad na nakakabulong sa COVID. Mailing mo na. Yan masala sa tuya bagang kuhan. Yan masala sa tuya nini. An bareta an nyug. Rekognisado da tabi sa abroad ang virgin coconut oil. Paano daw yan no? Nainutang pa kita. Belated happy birthday po kay Soreda ng Metro Manila. In regards to Kagawad Josefina Mirabel ng ng Barangay 22 Legazpi, Lavina, and Anita Taracand of Ridgeview Subdivision, Tarachand ng Ridgeview Subdivision. Sabi yan ni Manay Merly Caceres. Okay? Basta Morning! Aratabo na din. Jeril Aranya. Good morning, Databi sa mga Macedonian Heritors. Bueno, hilingon ta muna sa mga nakatutok sa Facebook Live pagkaaga-aga. Dahil po malingaw mga tugang i-download ang sa tuya. Tabi na DCGB Live app. Sa endo tabing mga Android phone. Available yan sa Google Play Store and ano nga yan sa kwan? Google Play Store at saka sa Apple Play Store. Yan, Henry M. Ang sa Apple, available Apple Store at saka sa Google. Paki-download tabi para sa mga nakatutok dyan sa endo imbis na nga magiling kay view. I mean magiling nga kay Facebook. Ang gigibuo na lang nindo, mapindot ng kamukan cellphone nindo. Gari man sana po kamo mga tugang nakatutok nagdadangog kay radyo. Yeah. Di mo na hiling sa pandok ni Henry M. Diba? Di mo na hiling sa pandok ni Henry M. Nailing na dangog mo lang boses. Yes, DCGB Live app. Madali po yan, Madali po nga napon yan, Uy, salamat tabi sa mga sharers in the morning. Edita Peter Rinyon. Thank you, Maring Celeste Cangayo Belga. Ay, ano ini? May piga pa salamatan. Evelyn Romualdo. Good morning, Tabi. Watching from San Roque, Jovillar. Si Shirley Pineda. Stay safe daw. Oho. Samson Gubaton. Good morning, Tabi, sa ano ito? Sa imo pa shout out man sa mga miyembros kan Gubaton family, Ariates family, Combos family perminang nakatutok sa DCGB News. Salamaton. Roy Batalier, good morning. Tabi Jomel Villanueva, Emelina Ludana, nasa Purok 4 Bagong Bayan, Daragalbay. Chapuring si Chapuring Sabita no nakadakol. Good morning, Chapuring. Ayuson mo lang ang pasiram-siramon mo na paka-mix klamo kang ano yan, kasi mong piguluto dyan, G. Imperial. Good morning, Tabi Buda kay Mo Maria Cecilia Mayor Belches.
Oy, puring. Puring. Ano na kung may nakanamit ka nakuan mo? Ano nga nangarang ka, Ronald Soto, baga na, may palaman baga na mga garo giniling? Ano nga kaan? So, pipatos, may palaman na giniling. Ano po nga kan salbatan nga naling gamang ko. Basta may palaman niya na giniling na karne, may mga giniris na kung ano na mga ano ini, may pliniris ngayon na saradayoto na patatas, may basta empanada, yan na empanada. O maro nang hirig niya kung gusto mong empanada. Ano yan? Mahatod ako sa imo dyan. Ano kaya si Surte? Good morning, Tabi, dyan sa mga taga-bita, no? Kay Chapuring. Good morning, Tabi. Padagos na nagluluto nin empanada. Pero masirami siya mag-ibong empanada, Ronald. Lalo na kung padarang kita ni Chapuring digdi. Ang kapartner ka na dan naman na namitan tananggad, naman taki Jim's Coffee. Okay, no? Alamin natin ang mga mainit na balita. Ali po dyan sa lawas. Al Armario po nasa linya. Paring Al, good morning. Go ahead. Good morning. Good morning. Pwede, ay talaga mapugulan ang pagiging religyoso at mga Kristiyano-Katoliko. Maski may mga bawal dahil kan health protocol sa pandemyang COVID. Digdi sa Albay, sa Panginoon ni Bishop Joel Bong Bailon, may standing advice sa mga parokya na mag-obserbar kan health standard procedure asin limitaran ang kapasidad kan simbahan o ermita mientras na nasa GCQ status pa ang Albay. Alagad sa aktual na obserbasyon kan DCGB News, may mga simbahan at ermita na talagang nakulpawan ang nagisirimba na paminsan na sisiribot man ang mga naka-assign na health committee sa pag-guide sa inda na magsunod kan health protocol lalo sa mga piyestahan sa barangay dahil difícil man talaga pugulan at mga tao sa saindang intensyon na magsimba dahil sa debosyon asin pagiging religyoso at mga Kristiyano Katoliko. Yan, bali ang pagkakas ka informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Di man po kay problema na magsimba kita, pero dapat magsunod sa nakitakan tama na protocol. Di man sana yan. Pero ang pag sa Diyos, you can do that inside our home. Diba? Kangirap nga di bag naka-lockdown kita gabos, pinag-iring ganyar kita sa harong kita magparangaji. Gibuhon ta naan sa tuyang harong sarong domestic church. Iyan baga nakasurat. Pero mas maray manayaong ka sa house of worship. Inasimbahan niya to. Tangani po nakakapag-concentrate man kita. Buda, mas maray po na may nakakampang kita na nagmisang padi. Pag bumili ang simbahan, tudon ta sa nasa diritan na number 1, distansya. Distansya. Number 2, mga tugang dapat nakamask kita. Number 3, iwas karapot-kapot sa anuman ang mga bagay-bagay. Iwan na. Diba? Madaw ka sa simbahan, pwede, magayon niya, nakamask dapat kita. Number 2, mga tugang, magpara karapot-kapot sa anuman na bagay. Ha? Number 3, mga tugang, distansya permi. Kaya lang kita baga, nato dagit ang kusotang hararanihan, tudon ta na pambuhay ta na nakadistansya kita sa lambang saro. Tudon ta na sa diritang iyan, nakita mga tugang nakadistansya. Buda, kung may sipon kita, may abo kita, di na kita magsimba. Kaya, yan na may mga kurukalintura ka, di ka na magsimba. Stay at home. Diba? Alog na lang ka nang gigibuon ta. Tangani po mga tugang na malay mo. Ito man arang. Bata sabi ni Presidente Duterte, pwede na ang kasuhan ki-murder. Ansiseman ngayang persona na yung ngayang ang nagtuyo na nagduma, naglakaw pa sa matawo para ngayang mangulakit ka sana. Pwede ka ngayang kasuhan ki-murder. Kung mo man nga tituyo,
pwede ka ngayang kasuhan kay homicide. Saka baga, di kita maka-argumento, tama ko magitang abogado, naman yung ara mo ka. Yan ang sinabi niya. Uyog-uyogon mo yan, kakasuhan mo kay homicide ang intentional na, ano ba nga yan, nagkaigwa kang COVID? Luminaw kang bigla sa konsain na matawo, nakaulakit kay, kaso nakaulakit. Ang problema kung paano ang pagpapatunay sa husgado ng taong ini, iyo nag-ulakit sa imo kan COVID, bako Ronald. Muna kung intentional mo daan na nang ulakit ka, well, murder data biya nga abuton mo. Uyog-uyogon mo yan, ha? Uyog-uyogon mo yan. Ito abogado bagaan sa tuyang presidente. Paano kita kan maka-argumento? Ang pwedeng maka-argumento dyan. So, Lazaro man na abogado. Salita, mga matibay sinday. Ha, di ba? Di man kitang chance na mag-adal kay abogasiya. Maluya man kita dyan. Ha? Dito ang pirmi kitang daog. G. Marco Imperial. Watching from Inarado, Daraga, Albay. Maria Cecil Belches. Aha, Chapuring ay, ano yun yun? Nabasa ko na pala ninyo. Chapuring. Naguldot na ang bulan. Ans Galero, may report. Good morning, Ans. Buhian mo. Good morning, VP. Good morning sa mga karantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareka, kung kinakaipuhan na magamit na rin sa citation ticket, dugamit ko na iningo niya. Kanong opisyalis de barangay sa 70 barangay de Legazpi para mapanoramla ang mga individual na sagkod sa kunan na man garay tol na magsunod o minasunod sa health protocols kontra sa COVID-19. Iningo niya ng patani ni Alcalde Basal sa publiko partikular na sa mga Legazpeño katakod kanag resulta kan pagkikipag-oro niya sa mga miyembros o kay kapitan gaan mga barangay sa syudad kan Legazpi na miyembros kan liga ng mga barangay matapos na manotaran nga ni an mailaladawan na bako na establing level kan syudad kan Legazpi may kinaaraman sa pagkontrol kan mga kaso ng COVID-19 sa bilog na syudad. Sigun kay Rosal, nagtaon na siyang orden sa mga barangay officials na masigutan pa ang pagbantay. Siring nasanakan na pag-issue ng citation ticket para sa saindang mga residentes na matagas man girarayan payo sa kunsa-kunyan as hindi man girarayan nag-obserbar kan mga health protocols. Siring nasanakan tamang pagsulog ng face mask, face shield, social distancing as in iba pa. Mientras tanto, mantinito man na suspendido daw niyan at pagkondusir ng community pantries mantang nasa ilaron pa kan General Community Quarantine o GCQ ang bilog na syudad kan Legazpi tanganin na malikayan ano pa man na klase ng mass gathering. Yung tabi VP ang mga impormasyon, Ans Galero, DCG. Salamat, Ans, sa report. Sige sa nagmangno ka man kan may kapitan na kinasuan. Nagmangno ka man kan may kapitan na kinasuan. Mga tugang dahilan po sa ano niya. Dahilan po sa kapabayaan. Ikaw na baga sa NCR mga kapitan na kinasuhan na nagpabaya databi may kinaraman sa pigapod na super ano yan spreader na mga event. Mga events. Sa kabaga. Mientras tanto, Jomar Bien may report. Jomar, good morning, Jomar. Alamin natin ang mga balita mula po dyan sa primer distrito, sa unang distrito ng lalawigan ng Albay. Jomar, good morning. Sandali lang pinaayos pa ni, Pigaayos pa ni Ronald ang, ang signal. Ali po dyan sa Kuantabi. Ali dyan sa primer distrito kang Albay. Aramon ta daw ang kamugtakan kang panahon ta. Gari may pigabangan kitang maraot na panahon na. Hello, good morning. Good morning, Pagwasaligasi po. Pagwasaligasi. Good morning, si Henry po Bossing sa DCGB. Yes, sir. Si Ringel po ini. Yes, sir. Yes, sir. Maray na aga tabi sa imo. Mahaga daw tabi kami ki forecast para po unyanal daw. Sir Ringel, good morning. Go ahead. Okay, good morning po sa inyo, Boss Henry, at sa gabos na nagdadaan kasi nagdadaanan sa programa ng DCBB. Para sa update, miningal daw sa Biyernes, June 11, 2021. So, monsoon trap ang nakakapag sa pungunan sa ating bansa. At dahil po dyan, bigyan po sa tuwa sa kabikulan, miningal daw naging bahagyan ng panganuron, sundo sa panganuron lang ang komisyonan ng kalangitan. Maliban na nga lamang po sa mga
kababalaghan asin pagbibigat pagdagulgol. Alcohol na pagsapit ng pagkaugpo, sagkot sa pagkabanggo, mga madalas na ako yung mga pagbibigat pagdagulgol o yung tatawag nating thunderstorm. Pero kung magahon, pagkaugpo, maging pa naman ako magpapat sa tanaw. So, nung mamamatay pa rin natin yung labing init sa morning time natin. Pero pagkaugpo, pagkahapon, pagkabanggo, madalas na ako yung thunderstorm. At maging madalas mga pagbuk ng ulan at mga pagtulog pagbibigat. Paging maluyas, hindi sa moderatang duro sa alisator, sulnukan ang lalaw ng sakatutulan at may banayad sundo sa moderatang opening kabagatan. Daing ginwani nga nakababala sa kabagatan kan Bicol Region. Sa dintik nga po maglawod, gabos talungin ng pantagat. At sigalaw mo po natin ang temperaturan ng lalbaw sa kapitulan. Tapos parang po tayo po ang 25 sundo tayo sa 2 antas ng Celsius. Talda nga nagsira sa buong alas 5-18 ng pagkaan pa at yung nasa ng paman at yung alas 6 ng pagkahapon. At para po sa ating Philippine Standard Time panap ng alas 5:27 ng pagkaapa. Alibigil sa kabasan sa Southern Luzon, Legazpi City, Renyel Mago, Magdul. Salamat on tabi si Renyel Mago. Hali po dyan sa Pag-asa DOST. Okay. Okay na ba tayo sa report ni Jomar Bien? Jomar, good morning Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sarong Sulfero ang arestado dito sa syudad kan Tabaco. Oh. Dahil na naman sa droga. Ay, Itang matindi man pangtuwang talaga. beses niya Hindi. nang na-aresta rin eh. Ikadawang beses na? Roger na. Bata na, pangyari. Okay. Ang suspitsado na bisto na si Niño Banta kan relocation site Barangay Kabangan, Tabaco City. Si Banta nadakop dahilan sa bypass operation na ilinansar kasudma kan mga autoridad kung saan na kumpiskar sa saya ang sarong sa shake ang pinagtutubog na Shabu na iyo ang naging subject kan bypass operation na kinibok kan Tabaco Police at iba pang mga ahensya kan gobyerno na pag-araman kan DCGB News na kan mga nakalihis na bulan ini pala na si Banta dati naman na-arestar dahilan sa kaparehong kaso sa droga mang giramay Oh. asin na nakaluwasan na dahilan sa piyansa. Ngunyan, madidipisilan Nagbalik sa dati. Patong-patong na. Oo. Patong-patong na ang kaso na bigyan pang niya na pagbayular sa Sa Republic kabaga. Act 9165 o sa papabakal asin kakaigwa kan illegal na droga. Okay. Yan ang report, Aha. Jomar Bien, DC. Salamat, Jomar, sa report. Uy, ano yung bareta na ang kwanda tabi, ang virgin coconut oil, mga tugang rekognisado na sa abroad na bulong sa COVID-19. Namasama, Ronald? Ha? Kaya ba, balikan ta, ha? Balikan ta. Tayo akong nailing mga tugang tungkol dyan, ha? Yan, tras tanto, uy, 5:30 na sa DCG. Uy, magandang do, nasa kwanta. Di ba? Nailing mo yan, oh. Rekonisido na databi sa abroad. Virgin coconut oil kada kultang yung digdi. Ha? Nenotang pagkitang makaisip kan mga yaon sa abroad. Ha? Jimmy Nasalita, may report. Good morning, Jim. Yes, salamat VP Maraynaga sa mga para antabay. Pasalamat doon na sa mga taga Villa Maria, Purok City, Barangay Umaon Tracia. na si Manay, so nag-upload. Ayos na. Thank you very much na kay Engineer Wilfredo Arevalo Jr. Salamat na sa imo. Ikada, masasayin kang Salamat kaman doon, talagang servidor kang banwaan. Ano? Ora, maday man, ora man. Di ko na dudungog? Naputol. Maluyahon. Nawara. Nawara, okay. Salamat doon na sa Waterworks, mga tauhan ni Engineer Wilfredo Arevalo. Mayor Jim Anonghoko, thank you so much lata. Mapuluto na sa tubig. Dahil na namang nagpropalsok. Uy, very good talaga. Okay. Rekonoseron ta mga kuan, mga maray na gibo. Very good. Very good yan, ha? Okay. Thank you so much na pinapaabot ni Manay Vilma. Yes. Dataan dyan sa chance rin nagtrabaho, si Ate V? Dati, Si Ate V. hindi ko na nahiling siya. Sa bagay, kung baga, Di naman. pandemic. Bawal baga magluwasan magayon. Kaya naman nagluwas yan.
Dahil na Bawal magluwasan magayon. Dahil na niya ilalawo sa showdown niya. Dahil na siya magkaregos, lalong problema tayo. Anyway, so yan. Thank you so much kay Mayor Jim Anong ko na. Ali dyan sa Purok 7, Villa Maria, Trabisia, and kay Engineer Wilfredo Arevalo. Okay. Mientras tanto, BP, sa mga dagdag niya itong bareta, siring sa mga inot na mga pangyayari, operasyon, kan PNP asin Senro, ang parating iabot sa mga lugar na iguanin illegal na purutulan ng mga kahoy nyog, iyoan mga rinitasong kahoy, ang mga nagparalod, dahil man nagkakadarakop. Kaso hapon, may informasyon na kaabot sa karaman kan na mga personalis kan Senro, nakabase digdi sa Barangay Morera, harani sa Bukap, kung saan aligado may agrotong ninchenso sa bulod na parte kan Barangay Malabnig na nadadangog digdi sa kababaan. Automatic kanaresibikan Senro ang siring na informasyon, nag-request ng police assistance, sagod na nagresponde, nagturukad ang mga ini sa lugar na may nadadangog na chainsaw. Pag-abot sa bulod, makangalas, na nag-agrotong ang chainsaw, na inintawo. Tapos nagkaririta na sumahaw ganitri. Pagyari sa maabakali. Kung man mga yung mga ngalasan, di ka kan ngamalas. Pag-abot duman, di oros armalite na tulad bulod, oros naka-armalite sa mga polis. Habang nasa baba, nadadangog so agrotong. 53 na inda, so dalagan kan agrotong. Piso, so kunain so chinso na tanog. Pag-abot, nag-andar ang chinso, dahil tao, makangalas mga... Kuro-kuro sa mga polis duman sa maawot, diyan ngayon, diyan nga nag-agrotong chainsaw. Nag-agrotong sa chainsaw, nag-andar BP, dahil kitawo. Dog sa pulis abilidad. Dog sa abilidad. Dog sa abilidad sa pulis. Pulis. Nag-andar ngayon yung chainsaw, dahil kitawo. Ando na ko, natitilaskop yung sindakan kung ano ini, o kan yan, kan tawagan ano niya. Diba? Baka sa mga taong lipod. Ando na ko, baka sa mga suhi na tawong lipod. Iyon nag-chinso. Dapat ka ni pasantiguar na lugar na ini. Dahil talagang tawong nahilig. Saka baga, saka... Sa'y ka gano'n, maubusan kahoy. At yun na, pag dahil mo nahiling ang nag-chinso, nag-aandar lang iyan, nagdadalagan ang chinso kisolo, nag-aandar, ang kahoy na, ubusan. Ubus yan. Maubusan dahil mo manahiling. Pag-abot kan pulis, nag-aandar ngayon ng chinso. Buda, dahil na basta-basta magkapot kang chinso. Ilan, sarong polis, pasigurong marikan armalite yan. Di sina magkapos ka, ang tadag ko, dumi na laga sa chinsong solo, dumi uminang pang senda. Pero lagan kisin, dahil ba nangyari ito? Di nga, singa, hindi ka, mag-ingon umingan siya, tabaka araw ka lang mangyari. Dahil ka nakahiling ka na, hindi nabutan nila, 13, narinitasong mga dahil man kitawag na iling, nagritaso sa chinsong kisolo. Puon sa puon kan kada bis na may blatter na nahiling na kukuhan kita na babasa. Paraman talaga kita ang may nadakop na lamang na may nadakop na ituwang persona, nadakop na nagpa-chainsaw. Ang nadakop talaga, Jimmy, puro chainsaw. Chainsaw man sana, tapos urinitasong kahoy. Talagang may tawong lipod na involved dyan. Talagang matindidig di sa third district. Imagine mo mga pelikula baga sa mga comedy? Nagmangno ka man ka, nagdalagan ang chinso, dahil tao, nakampang na sa pulis. Nadakol pa na kapabalagan digdisi. May mga aksidente. Yan ang baratang makangalas-ngalas. Makangalas-ngalas nga ni. May mga aksidente. Ay, pag-iapot ang driver, natana pa no, nawaran niya kiprino. Dahil nasususukon sa inyo, nag-habas ka prino. Ito mong pighabas na, dahil ka makatupar. Dahil manahiling kung siya, dahil lamang nasusolve ba din ikan pulis. Tres, ang rinitasong mahugan ni Tre. Ubakan mahugan ni Jesus, kumagayon na kahoy. Yan. Saro pang bilugo na. Hay na sa kahoy, Jim. Tinro. Okay. Dapat may imbestigaran ining mga kahoy na ining. Ang klaro mo niyan, so kahoy nasa Pendro. Tinro. Nyarog ka na man nga ki nadadakop na tabo. So kahoy, mapapasay nito. Alaram ko, igwang underground yan. Duman yan sa Iraraw. Anong underground? In underground kan onene, kan Senro. Pigsara.
Pigasaray. Pigasaray. Bigla saray, hindi ko naman nasisirip naman kung sa kadakulan. Baka para noon, hindi ko sarayin sa iba. Okay. Yun na Sige. na-discover ko, Bibi, na operasyon ka Pangyayari sa sa hapon. mga Orat kaadi. manada ko. Ginaibukan mga otoridad, dinara sa mga ebidensya Oh. sa Sinro para sa nagkakanigong disposisyon. Okay. Aha. Yan tabi, Bibi, pagkangalas ng mga istorya, Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Ali po dyan sa luwas. Ha? Uyog-uyogon mo ang chinso nag-under na yung tawo. Pigritaso so chinso, so kahoy na yung tawo. Di matagal ang pulis. Di ba? Ito, daguganin doon baretang ini. Mga tugang binigyan ng pagkilala sa ibang bansa. Ronald, gari may pamawon. Tabi, Ronald, akong nailing. Gumananggan kinabla. Kali kay Chapuring. Iyo mananggan pala. Pasalamat kay... Alin na kay Chapuring yan? Alin kay Chapuring. Salamaton. Alin kay Chapuring. Thank you, thank you. Dahiling mo na, Ronald. Ata, ang mga karaw-karaw ta kay Chapuring, si seryoso niya talaga. Bako yung Ronald? Anong sabi Nal kay itong nagataon? Nal, anong sabi ka nagataon? Alin kay Chapuring? Oh, ayun. Ang mga karaw-karaw ta, yan mga joke naan. Si seryoso ni Chapuring yan. Ay, so kapita tabi Nal. Tumimpla ka na kay Jim's Coffee. Pagtimpla ka na kay Jim's Coffee, taisira. Very good. Chapuring, salamaton tabi. Bata mabareta ako kan tungkol sa virgin coconut oil. Chapuring, manggura no tabi ni. Eh di na ako mahapot ko manggura. Taba ka seryoso man ni Chapuring. Ano Nal, kumusta Nal? Okay na? Oh, masiram? Yes, masiramon yan. Oh, tapag commercial ko, tanamitan to talaga yan ha. Pwede matimpla kitang Jim's Coffee? Adi? Timplan tang Jim's Coffee. Chapuring, salamat ang tabing maresay mo ha. Okay? Meling mo, nangangalasan man talaga kita digdi sa programa para sa mga jokes na nabaga. Ili nga, si seryoso ni Chapuring. Ha? Okay, ito dangugan nindo ini. Mga tugang binigyan ng pagkilala sa ibang bansa ang resulta ng clinical trial ng Pilipinas sa paggamit ng virgin coconut oil bilang gamot sa simptomas ng COVID-19. Ayon kay Department of Science and Technology, Philippine Council for Health Research and Development, Executive Director Dr. Jaime Montoya, nagpapatunay ng pag-aaral sa VCO ay humihiling na sila ay suportahan ng publiko. Saka, ani pa ni Montoya, kailangan ding mag-update ng aplikasyon ng VCO sa Food and Drug Administration upang gamitin itong gamot. See? May tuturing na malaking tulong ang paggamit ng VCO kapag napatunayan sa clinical trial na mabisa sa pagtulong sa COVID-19. Ang virgin coconut oil ay sariling gawa ng Pilipino, hango mula sa mga coconut plantation sa Pilipinas. O, saka baga? Ha? The best baga? Ha? The best baga? Kada bagalingon mo mga tugang. Sisaso na interview ko ka ito na iyan baga nagata. Hindi, basta di sa kita magulpita. Ano ba baga, paghalang ka dan mga bad cholesterol, di ang pigpapa-recommenda na pagparakaong kigulay na may gata. Pero yan virgin coconut oil na yan. Di ko aram kung paano pagibo ka ang Ronald. Di ko aram kung paano pagibo ka na virgin coconut oil na yan. Mga tugang. Pero ilingon mo kung recognize ini sa Pilipinas, sisay nag-recognize sa Pilipinas. Kaya lang, dahil man masyado digding na elaborate sa bareta online, mga tugang, kung sisay ang nag-recognize na mga health expert pag-abot sa arog ka ng bagay. Di man ugaring klarado ini kay Dr. Jaime Montoya, mga tugang, na ang virgin coconut oil pwedeng bulong, mga tugang, sa COVID-19. See? Oras natin, 20 bago mag-abot ang alas 6 din pag-aaga. O sandali lang at makaon muna kami kang ni kaunan mo ni Ronald. Karano po ka, Ronald? Tanong nga rin kaan? Nalingawang ko na naman na problema. Empanada. O kaon mo na kaming empanada ni Ronald. Ang balitang empanada ay hatid sa inyo ni Chapuring Almelia ng Bitano, Legazpi City.
Magbabalik po ang programa. Magalipas lang gani. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dilugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaknutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Bueno, balik kita sa programa. Ginulpi mo man tabi sa puring kimpanada. Nang Ronald na ini, bata naguhungit akong empanada, biglang tinapos sa komersyal, laking ini na. Masiramon man talaga para ng empanada mga tugang sabayan ki Jim's Coffee. Ade?
Si Edwin, first time na ulukon ngunya na aga, nakanamit sa Kijim's Coffee, ngunya na aga. Adi, ano sa mo na kinapinal? James Grande Black, adi, Grande Black sa imo. So kay Derek Edwin, anong pigkapi niya ngunyan? Iba man kay Derek Edwin? James Grande Brown. Yan, ha? Okay. Pero mga tugang, kung gusto mo maging milyonaryo, unit tabang gibon mo, magkape ka, mga tugang gamit ang James Coffee. Kung gusto mo maging milyonaryo, James Coffee dapat ang kape mo. Yun dapat yan. Mag-entra ka po sa magkape at magkamilyon sa James Coffee Mix Raffle Promo. May iba-ibang variant po ang James Coffee. Ang pinaka-top of the line po ninda, 7-in-1, di ba? Coffee. James 5-in-1 regular, James 5-in-1 sugar-free, James 5-in-1 no sugar added, James 5-in-1 stand-up pouch, James 4-in-1 with agaricus mushroom, James 3+1 with ginseng, James 3+1 with ganoderma, James 3+1 with spirulina, James 3+1 with wheatgrass, James 3+1 with grape seed extract, James Grande White, James Grande Brown. O yung yan ang kape ni Derek Edwin. Buda, James Grande Black. Yung man ang kape ni Ronald Baldo. James Coffee with brown sugar, James Coffee Brosco, Black Coffee with Tongkat Ali, James Black Coffee with ginseng. Tumipong ka lang ka ang kilimang sachet, mga tugang, maski puro parareho pa lang pwede, paski puro parareho pwede po nindo ilaog tabi nindo na na proof of purchase, Sa luwas kan sobre, suratan po kan pangaran, address, contact number, buda edad. Then hanggang panglingoman tabian, mga iyan ha, ngaran, edad, contact number, kompletong address. Pirmahan po, buda isurat ang pangaran kang raffle, mga tugang promo, na magkape at magkamilyon sa James Coffee Mix Raffle Promo. As in, siring man po, di paglingawan na isurat ang tingaran kan tindahan o grocery, kung saan po nindo binakal ang James Coffee. Ako man, gusto ko magtinda, para do kita kan magdilin siya do. Maging distributor kita kan James Coffee. Hindi ka ambisyon ka ngayon magnegosyo. Diba? Tapos mga tugang isurat tabian, yan ha. Dahil paglingaman isurat ang mga iba-ibang variant na nasa laog tabi kan James Coffee, kan sobre. Dahil paglingaman kung anong variant yan, isurat po. Tapos mga tugang may tsansaka na 100,000 pesos tabi sa July 22. As in 27,000 man sa imong partner outlet. Ano man manggagana ka yan? Buda 5 man ang manggagana nin 5,000 pesos each. Sa Disyembre 22, may 27 manggagana nin 27,000 pesos. Buda tabi, mga tugang, 1 million pesos ang pinaka mega prize, jackpot prize para dyan. Iyo po. O di, anong giboon? Kung gusto mong maging milyonaryo, dapat po, James Coffee ang kape mo. Adi, bueno. Yun na muna yan, mga tugang sa tuya tabi na mga dispatsos kangal daw digdi po sa DCGB. In the morning. Henry M. In the morning. The best man. Masiramon talaga ang empanada ni Cha Puring na i-partner sa James Coffee. Edi, masabi si Cha Puring sa radyo, paano ko daw ngayon yung manamitan ang James Coffee mong yan? Ito man ang challenge si Cha Puring sa tuya, Ronald. Masabi si Cha Puring, paano ko daw ngayon yung manamitan ang James Coffee mong an? Besa na Cha Puring, ma'am, pagparatuga-tuga ngayon, maray pagayag, mas kaskason ka. O, bueno. Ang sa tuya, tabing... Paningit sa Morning Hirit.
Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit sa DCGB. Mga tugang, mga dagdag na kaaraman sa morning hirit sa DCGB. Aram daw din do, mga tugang, na ang monumento ni Dr. Jose Rizal ang nagdisenyo ka iyan, bako man tabi Pilipino. Kundi tabi, ay sandali lang sandali, ay sus kung pangyari, mapagalon talaga pag-arog kay ni ang kwan. Madali lang po, napindot ko sukan. So, pigbabasa ko, madali lang. Ito na, pasensya na po, napindot ko sa computer. Okay? Aram daw nindo, mga tugang konsisay po ang nagdisenyo kang monumento ni Rizal sa Luneta. Siguro sa informasyon, ang designer, mga tugang, o sculpture kang monumento ni Jose Rizal sa Luneta, saro po na Swiss sculpture. Sculptor pala, sorry, sculpture, no? Sculpture. Swiss sculptor, tabi. Ang pangalan niya si Richard Kisling. Ang pangalan niya po si Richard Kisling. Natagaduman sa Wasen, Gotthard region, kan Switzerland. Sigon sa informasyon, nagkaigwa ka ito kikompetisyon. Ang satuyang gobyerno, ang satuyang mga eksperto, mga tugang sa pagapagibo kayan, bako lang sa mga Pilipino, kundi magin sa bilog na mundo, kung ano tabang itsura kang monumento nagigibuhon sa Luneta o dating bagong bayan kan mga panahon. Igwatabi nin sarong persona na yon naging first prize. Ikaw nin sarong matibay sa sculptor, mga tugang, sarong matibay sa pagdisenyo kay ni. Nayo po nang gana bilang first prize, mantang ang ginibo ni Richard Kisling, saro lang pong pang second prize lang. Dahil lang po daw mas mahal, sunainot na nadisenyo kan first prize, asin ito mas dakol ang pwedeng gastuson kan gobyerno. Ang ginamit ninda na disenyo, iyo po ang second prize na dinisign ni Richard Kisling. So second prize pala iyan na nahiling ta mga tugang sa Luneta. Kaya arog ka ang tabi, mga tugang ang sitwasyon kayan. Napagarama na mahal ito dahil ang disenyo ka ito, gibuda tabi sa marmol asin mga granites na talagang may tanso pa asin iba pang klase nin metal. Dahil sa pangmatagalan na disenyo. Dahil kay ni napagarama na medyo hababa daw ang presyo kan second prize kung kaya iyon na sana mga tugang ang ginibo na disenyo kang sinabi ng monumento ni Dr. Jose Rizal duman sa Bagong Bayan o kaya sa Luneta Park sa Manila. Iyan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Iyo pala na yan, Ronald, ini pala na ako na ini pala na second prize pala na yan, nagkaigwa ki kompetisyon. Si alat ko nata, i-search ko daw. Si anang, de kaya nakasurat digdi sa kwanta, ha? Si Sai mga tugang ang first prize.
I-search ta daw. Konsista. Igwa yang kimaluwas eh. I-search ta. Madali lang. May maluwas ka. Kulang kayo yung detalye kayo ni. Madali lang ha. Maya kami magluwas. Igwa kayang kikuan. May sinabi digdi. Ayaw ni baka may nag-text. Mas nakakaaram ini. Oh. Iba man pala sa text. Okay. Carlos Nicolai of Carrara, Italy. Siya pala ang first prize po sa disenyo, ginibo po ni Carlos Nicolai of Carrara. Sa Italia, siya po ang nakareceive ng first prize na kantidad, 5,000 pesos. Yugon mo kan mga taon na ito. Mga tugang, tabi, first prize ito na ginibo niyang design. Kaya lang iyon na yaon sa ngunya, diyo tabi ang second prize. Siguro sabiyon, masuro ba ang presyo? Pero ang 5,000 pesos na ang kampanahon, dakulaon, milyon-milyon ngunya niyan. Mga tugang digdi po sa tuya na nasyon. Okay, yun tabi Arog pa lang ka ng istorya ka na, no? Dahil man, garing siya ngayon ang gana, pero ngayon, maalun man. Rin sa puro barato, magawin man niya pag-ilingon. Adi, magawin kayo mga pag-ilingon. In the morning. Isang ngayang gipunta. Henry M. in the morning. Okay, sukat ngayon kung ano-ano ang napipindot mo. Yung problema baga sa kuhaan sa mga digital. Tapag napasala ang pindot mo, ay, tapos, minatipsik sa minakuan sa namin na off sa nang bigla. Ata ngayon mag-open kang coffee pantry, ilag mo na sa dispenser ang hot water. Ngani makuha mo na sa mga rapper. Saan kita mako ang nakaulo na kami? Good morning, Tabi Mading Don Solueta, Angelic Kiambao, kan Angelis Pizza. Good morning, Tabi, kay Pading Beda, habang nagmimix lakando sa saya Tabi na Angelis Pizza. Good morning. Yan sa Bakakay. Si Father Momoy Tabi, haloy na may virgin coconut oil. Talaga. Ano yan? Sabi ni Manay Merly, 15 pesos pang empanada. Sabi ni Manay Merly Caceres. Mahal man talaga. Pero masiram talaga ang empanada. Good morning, Manay Merly. Madali lang po yan, Henry, mahuli kung sino may sarili kang chainsaw, kung anon ang serial number, takong nakarehistro ang chainsaw, malulukit ang may sadiri. Iyong mananggad, ang pagbakal palan kang chainsaw, ay tama ka po, salamato na maraya. Ini po konektado sa report ni Jimmy. Ang chainsaw palang pagbabakal mo, pigo ko akan ang serial number, nakarehistro dapat iyan sa imo. Maray, ang suwestyon mo, di madaling masusugkan mga otoridad kung kasay po nakarehistro ang chainsaw, kung iyan po registered. Kapabinsan ba, kapag kung maintensyon ang gamitin mo sa illegal, dahil pag-rehistro. Asikaso niya po ang kung may bulong sa COVID na dahil matakot ang kadakla na tao, lalo na virgin coconut oil. Asikaso niya dahil na sinda mag-isip kang dilensya, dapat isipon ninda so tao makabalik na sa dati. Yan. Okay? O bueno, ang mga bareta sa Morning Hirit sa DCGB. Susunod na, oras po, alas 6 in punto in morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Pamayokan mga bareta, ngunyang pong aldawnin Biyernes, paghigpit sa implementasyon kang health protocol sa Legazpi, hinagad ni Rosal. Sobra po sa 10,000 na dosis ng bakuna, paghererason, kanapat na probinsya sa rehiyon. Sa lado nasyonal, biktima ng landmine explosion sa Masbate, tatawanan ng justisya ni Duterte.
Duterte maatender sa Independence Day sa mga masaaga. Plano ni Duterte sa 2022 election, bako pang malinaw. Sa sports, Pinay skateboarder nakakuanin pwesto sa Tokyo Olympics. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Hinagad po kang local interagency task force for the management of emerging infectious disease sa 70 barangay kan Legazpi City na parumdumon ang sendang mga residentes na maigpit na sunodon ang minimum health and safety protocols tanganing mapundo ang mga nakakaalarmang pagdakol kan kaso ng COVID-19 sa syudad. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na sinugo niya ang mga punong barangay na bantayan ang sendang mga konstituentes asin ipaliwanag sa mga ini na ang mga pagtiripon maigpit na ipagbabawal lalo na ang Legazpi Sangunyan nasa delikadong sitwasyon kan ulakit kan siring na hilang. Sinugo ni Rosal ang mga punong barangay na magpaluwas nin citation ticket sa mga personang dai nagsusunod sa tamang health protocol, siring man paggamit nin face mask, face shield, asin social distancing. Paghihirirason kan apat na probinsya kan Kabikolan ang pinakahuring bulto nin COVID-19 vaccine na nagabot hali sa gobyerno nasyonal. Sinabi kan Department of Health Regional Office na 10,720 doses nin Sinovac vaccine ang nagabot sa Legazpi Airport. Ang albay igwanin 1,940 doses mantangan Camarines Sur igwanin 4,780. Siring man ang Sursogon 300 o kaya 3,006 mantang ang 400 sana sa Camarines Norte. Sa ibong nalado, sinabi ni Dr. Rita Angbon, COVID-19 Vaccine Program Coordinator, na sinda nakabakuna na nin 121,760 katao sa riyon. Sinabi niyang importante nin marhay na tapuso na ang 2 doses nin bakuna. Sarong persona arestado sa kasong pananakot sa saiyang kapwa sa Daragalbay. Detalye kang report kay Renz Luna. Arestado ang sarong persona sa kasong pananakot sa kapwa o grave threat. Ang suspect na midbida na si Ricardo Ranyola Ilotibio, 53 anyos, may agom, darong construction worker, resident ng Santo Cristo, Barangay San Roque, Dargalbay. Pinag-arestar ang nambitan ng persona sa paagi ni sarong mandamiento de arresto na kung saan pinag-issue ni Honorable Judge Carlos L. Bona, ang acting presiding judge kan Municipal Trial Court kan Dargalbay, na ikong pinag-rekomendar na piyansa na maabot sa 36,000 pesos. Kasangunyan ang nambitan ng persona nasa ipaturo na kandarga PNP para sa magkakandigong disposisyon. Yan ang magkakabarat at isa luwas. Renz Luna, DCGB. Inaugurasyon para sa biogas digester kan lokal na gobyerno nin Legazpi gigibuhon ngunya na aga. Ange Galero sa report. Nakatala ang gibuhon man aldao alas 8 nin pagkaagang inauguration ceremony sa pinagbugtaak na biogas digester ka syudad kan Legazpi asin magkakaigwaman nin ceremonial lighting of flame. Paliwanag ni City Veterinary Officer Dr. Emmanuel Manny Estepona, sarong prioridad na proyekto ini kan gobyerno lokal kan Legazpi asin man kan Department of Science and Technology o DOST sa Legazpi City Class AA abattoir o kay ining slaughterhouse kan syudad. Maugmangon si Estepona na igwana nin magagamit na pasilidad ang gobyerno lokal ni Legazpi kung saan mapapaduman ang gabos na tii kan mga hayop na ipigaagi sa slaughterhouse na iyong pwede maging sentro kan renewable energy as in oras man na maproseso na initultol. Magagamit daw ini bilang high-grade organic fertilizer na iyong makakatabang man sa sarupang prioridad na sektor ngunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi, partikular na ang agrikultura. Sigun kay Estepona, dakulan pasalamat niya kay Alcalde Noel Rosal asin kay City Engineer Clemente Ibo para matauanin realisasyon ang pangaturugan niyang magkaigwa nin siring na pasilidad sa syudad lalo pa ngunyan na mati maninda talaga ang importansya kan pagpangataman kan sa tuyang kapalibutan. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCTV. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta, kagawad Migs Amano,
kan Sangguniang Bayan sa Ginobata nagpasarponin sa rong resolusyon na nag-request kay Mayor Jim Anghoko na idiklag ang mga kanal sa palibot kan Ginobatan Public Market. Jimmy Nasalita sa report. May resolusyon approve sa Sangguniang Bayan kan Ginobatan si Kagawad Mix Amano, Chairman Committee on Economic Enterprises, kung sain pigagad sa local chief executive kung po pwede alokaranin pondo ang declogging kan mga kanal sa palibot kan merkado publiko diretso pababa sa Bara Building 2 asin Bicol University College of Agriculture. Matatandaan kan bagyong Rule ang hampangan kan Ginobatan Public Market haros na imaagihan dahilan sa pano nin tubig, dahilan sa baradong mga kali kung sain pon kay ito dahil pa lamang naabrihan ang mga cover kan kanal. Sa personal na paghiling ni Kagawad Mix Amano, bararado na ang mga kali natural pag matindi ang uran maarapaw ini bilang resulta mabaraha sa kapalibutan. Bilang Chairman Committee on Economic Enterprises, nagpasar siya ng resolusyon asin approve ini sa konseho. Idinagdag pa ni Kagawad Mix Amano na papanahon ini sa pagsabing palaog na ang taguran kung kaya siya nagalaom na unrahon ang sayang request kay Mayor Gemma Ann Anghoko bilang alkalde digdi sa Ginobatan Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, brigada pagbasa nakatalaan ng ilansar sa probinsya kan Albay asin sa Caricolan. Ini ang parte kan pangapudan kan Department of Education Albay Division sa publiko na suportaran asin maging kabrigada pagbasa volunteer. Sinabi ni Froy Lantena, tagapagtaram ka na sabing opisina, ang mga albayano pwedeng maging volunteer reader na matabang sa mga kindergarten hanggang grade 6 na mga estudyante na makanood na magbasa. Volunteer tutor magturo sa mga mapuon pasana mag-eskwela arog kan kindergarten as in grade 1. Volunteer donor madonar nin mga libro as in iba pang mga reading materials para magamit kan mga estudyante sa eskwelahan as in ang volunteer support na pwedeng magtaon din pagkaon, teaching material as in tabang pinansyal. Paliwanag ni Tena na ang kabrigada pagbasa sa rong programa kan Department of Education World Vision asin sarong communication company. Obheto na may maengganyar ang natabangan ang mga estudyante na makanood na magbasa. Ang mga volunteer pwedeng makipag-coordinar sa mga brigada coordinator kan lambang eskwelahan o kung bako man sa barangay kapitan. Mantang ini masaeraro man sa magakanigong training. Congressman Garbin dai pa pigukumpirmar kung makandidato siyang alkalde kang Legazpi City. Al Armario sa report. Naipabiga ko ni ako Bicol Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. kung makandidato mananggad siyang alkalde kang Legazpi sa masunod na taon. Sinabi ni Garbin na trabaho na muna ang sayang pitututukan ko niyan na makatabang sa mga barangay lalo pa na sa kainitan ng COVID. Monitoring kan DCGB News, siya at igubosol ni Gobernador Alphonsus Bintara sin Congressman Saldico na dumalagan alkalde kan Legazpi dahil last term naman ni Mayor Noel Rosal para matutukan ang mga darakulang pang proyekto na dinarahon kan Gobyerno Nasyonal digdi sa Legazpi, diring kan cruise ship terminal sa Boulevard, ang world-class park na plano, mga patinampo, mga patubig, asin nakulpang mga pigubosol pa na programa kana ko Bicol. Alagad si Garbin, pag inapot kan media, diring kan si GP News, paulok-ulok sana asin abo pa akoon kung totoo mananggad na posible siyang kumandidatong alkalde kan Legazpi sa masunod na taon. Alarmario, DCGB. Ibalik ang supply nin kuryente sa mga nagbabayad din konsumo na residente kan Barangay Bacolod, Tabaco City, asin hunop kasabay ang baryo sa Malinaw, Albay. Ina nakapalaman sa surat kan Department of Energy kay Mr. Apolinario Alvarez, ang Chief Operating Officer kang Albay Power and Energy Corporation.
Sigon sa nasabing surat na pirmado ni Department of Energy Undersecretary Emmanuel Luaneza, sinugo ni DOE Secretary Alfonso Cosi ang APEC na ibalik ang bulos kang kuryente sa nasabing mga barangay, alagad sulamenteng ang mga regular na nagbabayad ang mapapailawan. Kung magigiramduma na Mayo 12, 2021, pinutol ang supply ng kuryente sa Barrio Bacolod dahil sa dakulang pagkakautang na minabot sa 7.9 milyon, kung sain 400 ang mga rehistradong konsumidor, 208 ang aktibo, alagad anom sana ang nagbabayad kan sa indang konsumo. Mientras na nasa 1.4 milyon ang arrears kan 384 na konsumidores kan hunop, asin 1.5 milyon man kan 247 na residentes kan Barrio Malinaw Albay. Dahilan kan surat na ini, pinaglaoman na makakabalik na ang supply ng kuryente na nagbabayad kan sa inang konsumo sa lalong madaling panahon. Pagiromdom para mag-obserbar kan social distancing nakakutay sa luwas kan mga kan police headquarters sa Tabaco City. Detalye kang report kay Jomar Bien. Nakakutay sa lawas kan mga pulis kan Tabaco ang mga pagiromdom na dapat na mag-obserbar kan social distancing. Ini sa paagi kan mga warning cards na ipinagsusulot kan mga pulis na garo ID, alagad ang nakalaag iyo ang pagiromdom na daiki magdulok sa sainda sa ipinasulot kan Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Edgar Azuteja sa iyang mga pulis nakalaag duman sa garo ID dakula ang mga tataramo na keep distance, I might be a COVID-19 positive, bilang pagiromdom na ang COVID iyo ang nag-existir maging sa mga tao na paguna ninda dahil sinda ninhelang susok sa mga pulis na may mga suulot kay nidigdi sa syudad kan Tabaco na ang katuyuan kay ni iyo ang dahil magdurulok-dulok dahil magparadurukot ang mga tao asin ang mga pulis ang magiging ehemplo ang social distancing na pinagupauto bilang health protocol makusa na sa Tabaco kundi sa bilog na nasyon. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. 15 makalipas ang alas 6 nin aga sa DCGB News Express. Iba pang mga bareta, masunod, makalipas lang kayo ninyo. GB News Express. News Express. GB News Express. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sanmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sanmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sanmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sanmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sanmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit.
Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack! Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na! Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Pitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam
pakiramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. GB News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga darakulang bareta, nakapagtala po ang Department of Health ng 7,485 na bagong infection in COVID-19. Kung kaya nasa 1,293,687 ang suma total na naulakitan kaini sa nasyon. Base sa pinakabagong datos na nakalap kan Department of Health, ang mga panibagong kaso iyuan sinabi bilangan kang sinabi ng o kaya kan 1.2 milyon na mga individual, mantang ang nagpaparahingo niya nasa 56,921. Sa ibong naladoy gamang kinaulian o narahay sa sinabi ng helang na 4,504 dahilan para umabot naman sa 1.2 milyon ang narahay digdi. Sa ibong nalado, 122 ang na-record na nagadan, kung kaya ang totalmenteng nagadan digdi uminabot naman sa 22,312. Posible daw na turusan ang ipinapasunod na quarantine restriction sa National Capital Region o NCR Plus sa taho kan bulan in Hunyo, sigon sa Malacanang. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, Huwebes pa nagmaray na daw ang datos sa mga reyon na naapektaran kan COVID-19, kung kaya pwede daw ini na magluwag-luwag na sa maabot na mga bulan. Sa tinawanin doon na kung ini tutugutan kang Interagency Task Force pwedeng gibuhon. Daipang mapupusuan o napupusuan na personalidad si Presidente Rodrigo Duterte na pwedeng sumalida sa iya. Sa iyang pahayag, binanggit kang Presidente ang nagupurmang mga presidentiables, ngunyan alagad ay pa siyang natitipo na pipili para digdi na tama sa sinabi ng posisyon. Sa iyang sinabi na pinag-iwasan niya na makisawsaw sa isyo kang politika nguna sa panahon na ini, mantang sinabi kay ini na kinakaipon nguna na pag-adalan niya kimaray konsisen sa iyang magiging manok sa maabot na daw. Enot kani kinumbensir si Duterte kan kapartido sa PDP laban na magdalaga din ni bilang Vice Presidente sa eleksyon sa masunod na taon. Alagad sigon sa Presidente, mas iniisip niya ngunyan na magretiro na sa politika sa pagbaba na sa pwesto sa masunod na taon, asin magbalik na lang sa Davao City. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na kung madalagan man si Davao City Mayor Sara Duterte, sigurado na dai naman madalagan ang ama kaini. Sinabi kan Commission on Human Rights na dapat mamidbidan kan New People's Army asin isuko ang mga rebuilding imbelto sa landmine blast na Masbate City na kinagadanin 21 anyos na football player asin paryente kay ni. Sayang sinabi na kung talagang seryoso ang NPA asin sincero na panimbagon ang mga responsable sa paggagadan ni Kate Absalon asin Nolvin Absalon, dapat na magkaigwanin lakdang na mamidbidan asin isuko ang sa indang mga miyembros sa mga otoridad para ampangon ng hustisya sa korte. Sa ibong nalado sinabi kang si Itzar na sinda nagkaigwaman in investigasyon sa nasabing karamaldumal na krimen. Zero. Ina nagluwas matapos na makapuntos na naman si dating Senador Antonio Trillanes kontra sa gobyerno matapos magdesisyon ang Court of Appeals na dahil na pagbuhayon ang kasong kodita kontra sa iya. Sa 67 pahinang desisyon na ipinaluwas, pinanindugan kang Court of Appeals ang hatol ni Judge Andres Soriano kang Makati RTC Branch 148 na ibasura ang petisyon kan Department of Justice na arestaron si Trillanes. September 2011 kan ibasurak ang kasong kodita
kontra kay Trillanes matapos na siya tawanan ng amnestiya ni dating Presidente Noynoy Aquino. Sa desisyon ni Soriano, sinabi kay ni na nakasunod si Trillanes sa mga requisitos kay bana ang pagsumiter in amnesty application kasabay kan pag-ako kay ni sa sayang partisipasyon sa 2003 Ocod Mutiny asin iba pa. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal, suportado ni Mayor Isko Moreno Dumagoso. Ang kahagadan kan mga restaurant owners na pakusugon ang confidence asin tiwala kan mga konsumidores na maglaog sa mga restaurant para magkaon asin panahon man para mapakusog ang ekonomiya kang nasyon siring man ang syudad. Sa sarong pagtiripon sa paginin Zoom meeting kasarabay ang mga restaurant owners, sinabi ni Mayor Isko na sa iyang gigibon ang gabos tangani na mas talong mabuhay grale ang negosyo at mapakusog ang ekonomiya kasarabay ang operasyon kan mga restaurant kan syudad. Kinamanindo ni Mayor Isko na ang COVID-19 yaon magpapadagos hanggang day pa nin mga kanigong bakuna alagad kinakaipuhan na balansihon sa paginin pagbuhay kan ekonomiya. Si Mayor Isko nagsiguro man nan mga restaurant employees kasarabay sa A4 Priority Group iyon makakaresibinin vaksinin libre sa maabot na daw. Enot kay ni ang syudad din Manila na midbidan bilang most competitive highly urbanized city base sa 2020 Cities and Municipalities Competitive Index program na ipinagtao kang gobyerno siring man sa likodan kan pandemic. Sinabi ni Mayor Isko, o kaya si Mayor Isko, yung man ang pinakainot na nakapagtaonin balanse asin proteksyon sa pangkabuhayan kan mga namanuaan, lalo na kan mga Manilenyo para hampangon ang krisis na namamatian sa ngunyan. Alas 6:28 oras po sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Sangobion, Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibayan puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 1451, series of 2020. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga darakulang bareta, day pa po kinahiling na dakulang pagbabago sa estado kan Pilipinas hanggang sa day nag-aabot ang 30% hanggang 50% na vaccination rate sa populasyon kang nasyon. Sinabi ni Professor Ranjit Ray kan Okta Research Group na masyado pang saday ang numero na nababakunahan sa nasyon. Kan Hunyo 8, uminabot pa sana sa 4.6 milyon ang nabakunahan, nakapareho kan 4% ng populasyon kang nasyon. Nasa 1.4 milyon ang numero na nakaresibi kan ikadawang dose kan siring na bakuna. Matatandaan na target kan gobyerno na mabakunahan ang nasa 70 milyon na populasyon. Mantang pinag-estimate na pag-abot daw kan Nobyembre ngunya na taon, nasa 58 milyon na ang pwedeng mabakunahan. Enot kaya ni sinabi kan Department of Health na gusto kan mga eksperto na mabakunahan ang 30% kan populasyon bago turusan ang quarantine restrictions sa nasyon. Sinabi kan Malacanang na si Presidente Rodrigo Duterte nangako na papa-investigaran asin papanimbagon ang mga personang nasa likod kan landmine blast sa Masbate City na kinagadan ng 2 persona. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na nadangog ni Duterte ang kagadan kan pamilya Absalon na hostisya, lalo na nagsabang pamilya na binadil ang mga biktima. Sayang sinabi na si Duterte nangako na papanimbagon asin papabayadon
ang mga nagkasala sa siring na krimen. Sa ibong nalado nakidamay sa pagmundo si Roque sa pamilya kan mga biktima mantang kinondinar niya ang pangyayari na pigapon niyang international war crime. Mga tugang, ibinaba po kang Estados Unidos ang sendang travel advisory sa Pilipinas sa level 3 hali sa level 4. Pinagokonsiderar kan Pilipinas asin kang Estados Unidos ang sinabi ng bagay kung kaya dahilan sa travel restrictions ang COVID-19 asin naghiling na magiging efektibo daw ang mga ginigibong protocol para digdi. Apera kay ni tiyawanan manin patanid giraray kang Estados Unidos ang sendang mga citizens una mamanuaan na kinakaipon mang giraray na mag-ingat dahilan sa padagos to naglangkaw na krimen, terorismo asin civil unrest kasarabay ang kidnapping sa Pilipinas. Nakasurat man sa advisory na sendang Illinois ang US Center for Disease Control and Prevention ang level 3 travel health notice sa Pilipinas nagapahiling na halangkaw pa man giraray ang kaso ng COVID-19. Kasabay digdi sa Pilipinas ang 66 na nasyon na pinirarom sa high level ng COVID-19. Kusog sa advisory ang mga Amerikano na dapat na mapasiring sa Pilipinas dapat na siguruho na kumpleto sinda sa bakuna laban sa coronavirus. Habang anday pa nin bakuna dapat na iwasan na muna ang mga non-essential travel sa nasyon. Baretang Sports, mga tugang si skateboarder Marjeline Didal. Ari ka 10 atletang Pinoy na masabak sa Tokyo Olympics. Sa Japan, ngunya na Hulyo, ang paglaban sa Olympics ni Didal, iyon ipinahayag kan World Skate asin nakasabay siya sa top 20 skateboarders na malaban sa Women's Street event. Enot kay ni, nagpalyan sa makakuanin Olympic slot sa ginibong 2021 World Street Skateboarding Competition sa Italia, alagad dahilan sa sayang posisyon sa world ranking sa Women's Street event kung kaya nakakuha siya nin pwesto. Ang 21 anyos na si Buana iyong nasa ika-13 sa world ranking sa Women's Street event. Pag-asa Legaspi, nasa linya para po sa kamugtakan kampanahon. Good morning, Pag-asa. Okay, good morning po at sa kamusta nagdadaan kasi nagdadaan ng programa ng DCDB. Para sa update, mininalo kan Biyernes, June 11, 2021. So, monsoon trap ang napatatag sa pungunan sa ating bansa. At dahil po dyan, naging po sa tuwa sa kapitulan, yung maldaw, naging bahagyan ng panganuron, sunod sa panganuron lang ang komisyonan sa Palangan. Paliban na nga namang po sa mga pulo-pulo, yung mga isolated, yung mga paguran, asin pagbibigat, pagpagod. At mahal na pagsapit ng pagkaugpo, sagkot sa pagkabanggo, mga madalas na ako yung mga pagbibigat, pagpagod, o yung tatawag nating thunderstorm. Pero kung magahon, pagkaugpo, maging pa naman ang magtapat sa panahon. Yung mamamatay pa rin natin yung labing init sa morning time natin. Pero pagkaugpo, pagkahapon, pagpagod, madalas na ako yung thunderstorm. At maging madalas mga pagbigyan, mga pagbutang lan, at mga pagpulog, pagbibigat. Paging maluyas, hindi sa moderatang duro sa lisator, sugnupan ang lalaw ng kapitulan at may banayad sundo sa moderatang o kunyong kadagatan. Daing ginwani nga nakababala sa kadagatan pandikal region. Sa dintik nga po maglawod, labos na lang yung pantagat. At tigalaw mo po natin ang temperatura ng lalbaw sa kapitulan. Tapos parang po tayo po ang 25 sundo tayo sa dos antas temples. Pagda nga nagsira, sabong yung alas 5-18 ng pagtaanda at yung nasong taman at yung alas 10 ng pagkahapon. Alibigil sa pagkatan sa Southern Luzon, Legazpi City, Penyon Magul. Mga tugang, balik tanaw sa 500 years of Christianity. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Ang Archdiocese of Cáceres, iyo ang saro sa mga Metropolitan See na kumpuesto kan mga dioceses kan Legazpi, Sorsogon, Virac, Masbate, Daet, asin Libanan. 93 na parokya ang sakop kay ni, naigwanin mas o menos 1.5 milyon na populasyon ng mga Katoliko kan taon 2017. Naifundar ang Cáceres kan Agosto 14, taon 1595 bilang saro sa kainot-inoting diocese sa Pilipinas kay Baan, Cebu, Nueva Segovia, asin Manila.
Dating sakop kan Cáceres ang mga lugares kan Samar asin Isabela Province. Ang sentro kan Archdiocese of Cáceres, iyon syudad ni Naga, naharong man kan Nuestra Señora de Peñafrancia, ang patrones kan Bicolandia. Pigangat at sa estado nin Archdiocese ang Cáceres kang Hunyo 29, kang taon 1951, si Bishop Luis Maldonado, ang primerong obispo na namamahala kan Cáceres. Mantang sangunyan si Most Reverend Rolando Octavos Joven Tria Tiruna, ang arsobispo kan Cáceres na yuman ang ika-32 na leader kaini. Sa 500 years of Christianity. Iyan mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan pong aldaw. Sa pangaran kan mga pag-iriba sa newsroom asin po ang Mega Force Patrol. Sendong nadangog ang mga baretang totoo. Sigurado asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Cat College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cat College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cat College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robust na beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss,
Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensahe ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namipidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M.
Balik kita mga tugang sa programa sa DCGB sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Si Mayor Noel Rosal, tinawanan ki order o instruction ang mga punong barangay na maghigpit mga tugang sa saindang lugar para sa implementasyon kang health standards na pinapasunod kan Department of Health. Ang sabi kang alkalde, bako databi mga tugang karaw-karaw ang namamatean ta sa syudad, napadagos na paglangkaw mga tugang ninkaso kan COVID-19. Siring man, inida po parte mga tugang kamparang precautionary o preventive measures. Bako lang sa mga tao, kundi baka may tagaligaspi na kapitan na mamonitor kan DILG na makasuhan mga tugang na nagbabayular kang instruction kan sa tuyang gobyerno na may nakakalusot na mga events na klasifikado databi na mga super spreader event. Iyan ang duwang punto na gustong limitaran databi sa Legazpi. Mga tugang para po sa Satuya Gabos na ang kapitan databi aarmasanin mga citation aarmasanin mga tickets o citation tickets para disiplinahon kita na mga habo magsurunod sa protocol. Ngunyan, nakaatang mga tugang sa abaga kan mga barangay kapitan ang pag-implementar kan siring na bagay. Nakapatong mga tugang sa abaga kan mga kapitan. Ilingon nindo, gari ini, may punto ini mga tugang na preventive measures na inita sa Manila, sa National Capital Region, umagin sa Bulacan, sa luwas kang NCR, may enot na kapitan na kinasuhan mga tugang kan DILG. Dahilan databi sa kapabayaan kaini na makontrol ang mga residentes na magsunod mga tugang sa minimum health protocol. Pag sinabing minimum health protocols, iyo man sa napuan na simpleng bagay na pinigapara ulit-ulit sa tuya kan gupde ng kapunduhi, may vaksina ulit-ulit pa. Sa ibang nasyon, mga tugang, halos nagluluwasan na sinda dahil anta may mga bakuna na so iba. Pero tabi kita, ulit-ulit pa kita kang minimum health protocols. Face mask, face shield, asin, hand washing, iyan na social distancing naan, buda iba pa. Ngayon na mapreventaran na may mga kapitan na posibleng makasuhan. Sabi ni Secretary Anyo, pipa-monitor niya databi sa bilog na Pilipinas kung sisay na mga kapitan ang pabaya tungkol sa bagay na ini. Kita sa Legazpi, anong hiling ta? Mga tugang ta? May mga daipadatabi nakakasunod sa protocols niya to. Na ultimo nga dapat nga sa mga workplaces databi, pero sabi ni Mayor kan ma-interview ta, sinabi kay ni na pasalamat da siya sa mga LGU, sa mga government agencies, boda sa mga pribado, na igwa namang gipinagsusunod mga tugang na health protocols o guidelines. Sabi kan sa tuya tabi na texter, ano daw po kung ma-suggest ta kay Mayor Rosal na ibalik schedule kang pagsaod asin pag grocery. Tapos ibalik po sa mga mapahiling ki ID na ikatalaga nasa edad na 18 to 65. Tapos kung taga sain ka talaga naka-star kung schedule talaga nindo saldaw na yan.
Ta suppose ni Mayor Kasubanggi, sabi niya, pagtarabangan ta. Iyo po yan ang nahiling ko na pwede masuggest sa iya. Tapos po, Henry, ang mga government offices dahil nagasunod sa mga protocols. Pag may mga nagpositibo, diretso lang sinda sa trabaho. Bako arog kay to kung pwede pa ang LGU ang mag-lockdown in government office, minababa example so, yes, ayes kay to tapos pag-ibig, nada itulos naglakop. Ngunyan po, bilang sarong Tagaligaspi, worsening po ang estado tangunyan. Pag-suggest po kay Mayor Rosal na scheduling tabaka nakamakatabang lamang po. Pagal na si Mayor, tigagibo naman ang gabo, sana makatabang po ini. Arog po kay ni. Primero, magayon po ang sa imong suwestyon, ipaabot ta ini sa alkalde. Schedule kang pagsaod, iyan ang pag-edad, i-check mo kung tama na magluwas. Now, speaking of government agency, tabi, ang lokal na dati may poder kan ang lokal na gobyerno. Ano? Gari kang uminaging gari Mayo, first week of May, hinali po sa poder kan lokal na gobyerno ang pag-lockdown sa mga national government agencies. Hinali yan. Ang poder lang kang LGU, iyan na mga ahensya kan gobyerno na nasa lokal, iyan po mga tugang na mga private businesses, private agencies, iyan na lang ang poder. Ito po na pag-lockdown kang mga regional offices, hinali kang IATF, tabi, as a national office sa lokal na gobyerno. Kaya po, di ka nang ngunyan makadangog, nag-positive nga sa arog kayo ng government agency. Ikaw nga nisa kung nagpareklamo, nag-positive da sa ng opisina, sa regional director, hindi wala sana. Di kay aksyon. Hinali po yan sa LGU ang pag-lockdown ngunyan sa mga national government agencies. Hinali yan sa enda. Kaya, di po kang pwedeng magbayular ang alkalde, ta pwedeng balikan siya o kasuhan siya. Pero, ang national government agencies, pwede po na mag-lockdown kayan sa paagi kang regional director. Bago yan, paano ang gibuhon? Ang regional director mahagad ki approval tabi sa national office ninda na hindi nga sir, ila-lockdown me. Pag in-approve kang regional office, central office ninda, saka po ma-lockdown ka na opisina. Imagine that kind of ano yan? Protocol na halawi gunononono na bagay. Nang ulakit na mo na bago mo ila-lockdown. I mean, may naulakitan na muna bago mo i-lockdown. Although, subjective yan, na statement niya to. Pero may posibilidad na may naulakitan na muna bago mo i-lockdown. Di ba? Dahil na pong poder ka ng LGU, kaya po dahil ka na ngunyan makailing, makadangog, kili-lockdown nga yung ining opisinang ini, dahil na po yan, sakop kang LGU o konsisay man alkalde o magin kang gobernador. Okay, now, ito pong suggestion sa saod, magayon po ito. Ipaabot yan, ha? Dapat, Sir Henry, bako lang pagtiripon ang ilingon kang kapitan, taligdingan sa barangay mi, may tao na daim man nagpigsasaway, ang mga daim nagsulog kimask, nasa luwas kang harong, maski ngani mga tanod, bako tultul ang sulog kang mask. May tindahan ngani, day asin bako tultul magsulog kimas, daim man pigsasaraway. Iyan, arog ka iyan. Ini pong text mo, ini po ang sakop ng unyang kang kapitan. Mariparo na kaanan mga kapitan, mahigpit da ka ng kapitan. Berda, mailing tatakasuhapon, nagmeriting po sinda, mga tugang. Nagmeriting sinda kasuhapon, mga tugang, tabi tungkol digdi. Kaya nagpaluwas kang kiaviso ang alkalde sa iyang Facebook. Tod-tod, tabaka may time kita, mapudan tatabi si Mayor Rosal tungkol dyan. I-clarify ta yan. Okay. Don't mention my number. Isos ko. May text digdia, may mga pangyari na atabi dyan sa Maslog, nasigang irinuman, tapos permi may handaan, may birthday, lalo na ngayon, ma-fiesta sa Domingo. Ang fiesta baga po, dahil mong pigbabawal ang misa, pero ang handaan tabi, ipinagbabawal sa fiesta. Yan po. Yan. Sige ha, baabangan tadawan sa Maslog.
dakulo na Kapitan VP ang makakasuhan kaan ta sa barangay nagruluwas sa mga arong warang talagang nakamas. Ay totoo tabi yan. Totoo tabi yan. Totoo yan. Ako nga ni, para ako naglimpya duman sa Tinampumi, pag Domingo, nagataga burubulnot ako kan awot duman sa gilid kan luwasan kang harong mi. Tapos mga tugang nagsigid-sigid kita. Nagmas ako, tamasupog, baka may makaaging iba. O nga, yung taga-parataram sa radyo, hindi nagmas sige sa luwas kan Tinampo. Di ba? Iyan ang dapat nagibuon takota. Pag nasa luwas kita kan harong maski sa barisbisan, magmas kita. Iyan ang kwenta. Iyan ang kwenta niya. Okay, o bueno, alas 7 na pala. O abang taon-taon siguro ikukwenta yan at mahigpit na tabi sa mga barangay. Siguro, mga tugang, Diyos ko, kat bata ako, nahirak naman ako sa mga kapitan ta. Takdabos na sa nangon yan, mga tugang ipipatong sa kapitan. Gabos na sana mga tugang mga na problema na mga implementasyon. Gabos na sana mga tugang na implementasyon tabi mga tugang kan mga gukang gobyerno puon sa nasyonal na sugo sa kapitan. Gabos na sana antundag ang pigdodoonan ang kapitan. Kaya mapagal naman ang ibang kapitan talaga. Dulo kon ang kapitan mga tugang mahigos at talaga kakalinturaong ka talaga, kakasunod bubuda posibleng maging makidit ka mga tugang sa kadakol manapig susugo asin pigatang sa abagan ninda kang national government. O bueno, taon-taon abangan nindoan sa rong dakulang istorya. Tamay report kan sila we. 7:30 na lang. Uning ngaya sa mataan naling mo na may akusasyon tulo. Ito nga nabasaw nini. Di ko lamang ngayon mahiling kitaw na nakamas, nasa luwas kan arong, takot magsaway ang kapitan, tatakot na dayma. Arayo pa man ang eleksyon. Igilid na mo na gayang ang politika. Ang importante ang safety kan kababayan. Kadakol pa lang kan reaksyon ni tungkol sa kapitan. Sana po mamonitor talaga ang mga activities kan mga national government agencies kasi may nag-spread na talaga po sa mga opisina ang virus. Pig-swab po kami kahapon sa ICR. Lampas 20 po kami na close contact kan ka-opisina namin na nagsusalbata ng pangyayari. Nag-positive. How can we stop po the spread of the virus if padagos pa din po ang activities? Yun na nga. Pero kung tinaong puder gararay ini sa alkalde, madali ko ta ini. Lilak lang baga ni Mayor Rosalian, mga government agency na. Kaya lang mo niyan, dahil ng puder tabi ang national government ang alkalde tungkol sa bagay na yan. Ang may puder na kaan dapat makaskas man ang isip as in ang ang disposisyon kang regional director. Tana sa regional director nakaangkla, nakaatang sa abagan ninda ang pagla-lockdown as in iba pa na control measures sa pag-spread kan COVID virus sa indang opisina. Taday ng control sa LGU, konso RD medyo turog-turog ay rimate. Dako po sir, ang politiko na sige ang ikot, may bit-bit na photographer. Tama. Adrian sa barangay, photographer ang bit-bit. Ma-post sa Facebook, okay na. Tapos mahali na. Paguna mo, dakula ulo na sa ginibo. Gigulpi ngaya ang kapitan, pero ang presidente once lang ang nakada simana. Edited pa. Sabi ni Pading Benny. Salamat po kasi ng pagantabay. God is good all the time. Goodbye.